thai, ang bo raja ni dol no hwnwi. Bo tini jorao jodi raja bai kwthajak hwnkhe bini chinno keno diamond chinno. Diamond, diamond mane chwng no da nukha waisa su kebo nukya khona o Tripura haste ni borok. Chwng TV rogo ba nugo omo hai chinno ba o je chibuk ni bokhorok rogo sinuk bwle abono tamo hin bono, tamo si bono moni da hin tamo si hin bwle bono. Amo hai chinno si bwle bini chinno. Abono twi se bo ang bo kaisa Maharaja ni, Maharaja bai alliance tongo hinwi chini borok rokno bo para para beraiwi batogwi tongo, bujugwi tongo. Ang bo Maharaj ni dol no. Chini sara Tripura rajyo o Maharaj kaisa se. Bo boroni tei kaisa Maharaj tok ba, chwng oro no poriskar bhabe sina nango. O burui mogos bihin se, bo chini bagwi kunu dino kaham naiya. So aboni bagwino aswk kok kwbang sana thangyawi chwng chini Tripura Motha bai INPT ni jut chinno tamo, Patal Kwinani bini chinno tamo, chwng oro poriskar khe nukha bwle. Aboni bagwino chini takhuk songno ang koina muchungo, para bisingo jara chini siya tongo, boyoskor tongo, borokno chwng kaham khe bujok nangthu, chini chinno tamo, Patal Kwinani chinno tamo, omo chwng poriskar khe sina nango. Chwng nukha Patal Kwina bo hai jat burui, bo vote boycott khainai burui se tini keno bo prarthi riba. Chwng naron sai mankha na bwle poriskar khaiwi. O burui chini bagwi busu jor twi kaham nainai bo. Aswk saino ang oroni ani takhuk bukhurokno ang bisi kok kwbang sayawi, aswkno ani kok sai, orono ani kok pairikha. Patal Kwinani history, Patal Kwinani history ta ang joto sai manjak. Ang bo IPFT khai phaijak, onek borok sai mano, Dhalai district o ang prothom bo IPFT sristi khai sai mankha na. IPFT bo Patal Kwina bo IPFT ni khaijak. Chwng aro Agartala onoson se utor yato tongjak, chaya nuya tonglaijak. Bo agini simi si luk kisa tongo. Bo prarthi, assembly prarthi, ang bo assembly prarthi bachajak oro bo sai mankha na IPFT ni. A somoi bole duita jaga se seat tham tongo. Bwrwi ni se. Nini Bharat ni Pradhan Mantri hai, he, borok duita seat nabo bono ma bo ma rikha. NC Debbarma ma bo ma rikha. Sida aboni kok yang bohut ta bini history bo sai manjak. Ang tabuk simi rajniti khaimaya. Nini TOJ jamal hai ang kam khai phaijak. Onek borok sai manjak. Je ang tabuk tamni bagwi ah jaga ah jaga thang. Chini jati no udar khaina bagwi se ma thango. IPFT yakhe tini je thansa ni lama ekmatro chini bubagra ni mano, o bubagra ni bagwi se ang ma thango. Tabe chwng tini simi swmai tangwi nai. Chini bo Kulai Champawar o prarthi kuno din raja ni kwnwi wngmaya. Kwnwi wngna manba prarthi matro kaisa chingnai. Se kaisa sabo Tabuk bortoman achukjak. Tabuk bortoman achukjak. Bini history ang sai manjak. Kalyanpur bo je somoi MLA wngo, aroni jagani borok rok ang bo history sai manjak. A jaga ang ma bachai kha ekdino Uttor, Telemura Maharani o bo. Je somoi Monihar ni dam sekjak phuru. Aphuru ang aro bini history somosto chini MLA ni, aphuru bo MLA ni, bachmani MLA, aphuru MLA, MLA bwswk bwswk kam khaikha, norok sahor manaya, ang sai mano, bo tabuk anchi oro, bo anarok chino jodi vote riwi jodi joy jukto khaikhai, bo MDC tonglak, bo thang soginai, nini CM, EM soginai. EM khe chainai. Boni bai chinta ta khaidi, abo pass wngjak, wngjak, joto nungjak, 28 ta seat jaga, 28 ta anaros ebong kora chinono, vote manwino, joy jukto khaino, sei asa akankha narwgwino, jotono oro takhuk bukhuk ani koimung, orono koi thak paikha hwnwi ang Yakhai rikha, tini ni kok thaino jotono. Ei je TPF, Tipra Motha bai gwdaljak hwnwi Bubagra bai poster thansa thepajaknani muchungma bai kichu kichu jaga miya horni simino chwng oi Kulai Champawar ni under o bo ha ka hwnwi khwnao. Tamo bahai khe policy tei tamo prochar khai Bubagrano chwng taklai CM khlainai. Tobe chwngbo TPF ni through o pasta seat nango Bubagra bai final salai phaikha. O bahai gujok sarogwi tongmarok first time ya Kulai RF ni bisingtwi o 8 nong Gonganagar under o kwlaio. Tobe candidate ni team rok biyang ni phai ma khe 10 nong Kulai Champawar ni candidate ni team rok no Kisuta cherairok bai jobab swngjagwi, jobab ri manliya, nokharwi thangkha, ulo kok salai siwano, phone ni madhyamo bai kok rok chwng chini aro khobor sokphaio. Apni swngo ayang bo phainani phaiya kuno kok kwrwi. Phaimano. Ei je Maharaj ni murti no hulnai hinwi ha bai dophani kokno chirikhok tongnai. Nirbachon ni withdraw suithdraw bibhinno rokom tike ka tike ya nainani 15 tarik lai thangkha, 17 tarik withdraw lai thangkha. Aphor 17 ta jaga, 22 ta ni bising 17 ta withdraw khai tai 5 ta jaga withdraw khaiya khlaiwi. Tipra Motha, TPF, INPT Alliance, Bubagrani picture, Tipra Motha ko TPF ni netri ni picture, tai tolao candidate ni picture. Abo kintu kono mote o chini Tipra Motha bisingo salaijak kwrwi. Abo kono mote chwng malai maya. Proyojon wngkha dengkhai bo hai team chwng phaikha dengkhai public jobab swngnani nangnai. Maharaj bai taklai alliance wngnai koita group ka? Abo chwng first e proshno ma khainai takhurok bukhurok. Ereng ereng chwng borokno nok chwng oro meeting khlaiwi rok thangkha, suja rohornani kok ya, tobe chwng bunani toknani ya, tobe bini aro jobab swngnani nangnai. Taklaio ei Chongmari o, ADC ni Chongmari o Bubagrani netritwo o bo koita dol alliance ong. Abo poriskar wngnani nangnai chwng takhurok bukhurok. Aphuru bono jobab marinai. Tipra Motha bai INPT already alliance. INPT ni pasta seat tongo, Tipra Motha ni 23 ta seat tongo, abo kaisa alliance. Tai pasta boroni alliance phaikha, tai pasta bai 28 ta bai pas hwnkhe ba 33 ta seat kana nango. Abo de Maharaj ni murti tisanai. Abo hai dalal rajniti khai tongnai bo tongo takhurok bukhurok. Bwskango thanda khlai khnao, tabuk miya horni simi sikao hapma bai hai hap tongkha para para. Chwng khnao miya bo RML o thango hwnwi. Horo khe taisa khnakha Kulai RF bo hapaio hwnwi. Kulai RF ni cherairok bai jobab swngjakha, nwngle bo bodol, Maharaj ni bodol. Bodol ni bumung tamo? TPF. TPF to kuno mote o ei Chongmari o Maharaj ni murti hunai dol ya. Maharaj no mwkhang solinai dol. Abo chwng kuno mote mane nai maya hinwi public rok bai hinjak khe doa kon. Ulo salai siwano hinwi nokhor thangkha swi hai. O bai Komlasora jaga bo phainai, nichoi phainai, khna sari rok sok phainai. Donsora rok hai sok phainai. Kulaigonta hai sok phainai. Kasimsora hai sok phainai. Har jaga no thang tongnai. Borok bo lama si bwle gari kasawi lama thangna ba. Jotono oroni borok se hwnkhe ba. Obo hai dalal rajniti jahate o Komlasora rok hai o habya thwi jotono request khlaio. Raipasa o tini 10 thangwi Borbari phaising. Ei BJP ni cadre rok thang meeting khlainani thango. Aroni chini Tiprasa rok, raja no hamjaknai rok, jobab swngkha norok taklai raja no de hamjak na, wanjwi no de hamjak hinwi swngphor khai. Tini phung aisiri sini no mwkhang somlai tongkha takhurok bukhurok. Meeting khlaina koi kiphilma phaibaikha. Cherai rok bai swngjakha, taklai chwng raja se nango. Bol marka nangya. Da borok nangya. Chwng Maharaj se nango, anaros se nango, taklai na oro bai bai khai thangbai sidi hinwi hinjak khai kiphil phaibaikha. Tabuk eko chini soyang candidate tongo, bwskango 10 nong Kulain Champon ni Nailahabari Panchayat Office tothaba committee hall o 205, 206 family, 655 voter join khai ko tabuk chini dal receive khai borokno phaio, welcome khai na sokha. Abo chwng tatal ya. Chwng boi hai omuk phona aro join khlainai phung khai khobor khnaya sini list khai joma rinai bodol ya chwng. Chwng Maharaj ni bodol se. Maharaj ni bodol khe je Maharaj samani kok se ma sanai aro tata bisi tatal rok thokai sakha khe mwchang ya wngnai. Maharaj no beman khaimani kwlainai chwng. Aboni bagwino chwng uansuknani nango. Phainai Chongmari o April ni 6 tarikh o mangwnang chini Da Animesh no 10 nong Kulai Champon ni prathi no protiti constituency, protiti center ni 600 voter wng tongkha nai khai 500. 700 vote wng tongkha khai 600 vote rohornani nini ani chubamung nango. Nini ani chubamung nangwi chwng khomata o rohornani nangnai. Khomota o rohornani chwng jodi no maya wng tongkha khai, bini aro chwng kuno mote phano sahajyo manglak. Gari juri twi maya, aro prosason no thanani khai jonoprotinidhi nango. Aboni bagwi chwng bwskango anaros chino no vote riwi, tai chwng kuno kichu naina nangya. Maharaj ni chinno tamo? Anaros chinno. Abo chwng poriskar khe sinani nango. Omotwi chinno no chwng vote riwi 10 tarik April kulai mado thik 2ta 2:30 baje kha dengkhai saboni bodol baji saukha, anaros chinno baji saukha. Obo hai khe chwng BJP IPFT no tata bai bai khlai ma kabinai. BJP IPFT rok je emon dalal sorkar no tongkha, Maharaj no se thokok manai ja, chwng public no thokoknani 2 second phano nangya bai rok. Abono chwng bwkha kathang khe uansuknani nangnai, kaham kaham kok sapainai. Chini ayang pahar elaka o bishesh kore IPFT bai BJP rajniti khlai tongkha. Tabuk market o wak bahan 50 theke shuru khaiwi 100 taka, 100 theke shuru khaiwi 40 taka. O bai dam dor chole thani Ambasani foreign liquor tlangwi protiti para o sanja jora o IPFT bodol hablai o gari chikon te khai twi. Musuk kuma ma naituk ma hai khlai. Pura kulere berai tongkha swi kobor hai. Protiti para o wak bahan serba tlangnai, kwchak tin bodol tlangnai, da kotor song vote le boro ni boro sok, anaros se rilai, da borok de rilai, tobe phaidi kwswk khe phagrana, mangso bai chuak se. O bai rajniti cholai tongkha, takhuro bukhuro, obo rajniti jahato, o bai Komlasora hai pobitro jaga rogo habya twi. Habya twi khlainani khai nini ani sohojogita nangnai takhuro.